今日は教会のカレンダーでは今日から対抗節アドベントが始まります。So today marks the day called Advent in the church calendar. この1ヶ月間ですけれども、イエス様がこの世界に来られたことを覚えて思い出して、そして同時にイエス様の誕生を改めて待つという4週間です。So it's 4 weeks before the birth of Christ, and it's a month when we commemorate the birth of Christ in a period of 4 weeks as we wait for his birth. So, 今日は旧約聖書のイザヤ書の8章から9章の一部分から、読んでいきたいと思います。so today we'll be looking at the Old Testament in the book of Isaiah chapter 8 and chapter 9. その中で今日は私たちはすでに来られた主をでも同時にまだ待っているということをお話ししたいと思います。And we'll be talking about the Lord who has already come and the one who we are waiting for. 最初にイザヤ書の8章の16節から17節を読みます。We'll start by reading Isaiah chapter 8 from 16 to 17. 私は弟子たちと共に証の書を守り、教えを封じておこう。私は主を待ち望む。主は御顔をヤコブの家に隠しておられるが、なお私は彼に望みをかける。Bind up this testimony of warning and seal up God's instruction among my disciples. I'll wait for the Lord, who is hiding his face from the descendants of Jacob. I'll put my trust in him. この預言者イザヤという人はイエス様が生まれるよりも700年以上前に生きた預言者です。So the prophet Isaiah we're talking of here was lived about 700 years before the birth of Christ. このイザヤという人が生きた時代はイスラエルの人々は王国滅亡の危機にありました。So during this time when prophet Isaiah was living, the kingdom of Israel was on the verge of collapsing. 17節で主は御顔をヤコブの家に隠しておられると言っているのはそういう状況だったからです。And the reason why in verse 17 it says that the Lord who is hiding his face from the descendants of Jacob is because the kingdom of God of Israel was about to collapse. God had hidden his face from the descendants of Jacob. イザヤはそれでも主を信じ続けて、私は主を待ち望む、私はなお彼に望みをかけると言っています。But despite all that condition, Prophet Isaiah continued to trust in the Lord and continued to wait for the Lord and put his trust on him. 今は顔を隠されているように感じても、今はいないように感じてしまっても、必ず主はおられて、主は来られると信じ続けて待っていたということです。Thus, in other words, even if the Lord is hiding his face from now, I will still continue to believe in him and put my trust in him. That's the same thing. このイザヤの願いというのは、彼の死後700年後にイエス様が来られた時に半分現実のものになりました。So this desire of Isaiah, this request from Isaiah, actually part of it, half of it was fulfilled 700 years later during the birth of Jesus Christ. 半分現実になったというのは、主は来られたけれどもまた去ってしまったからです。The reason I say half of it was fulfilled was because the Lord came, and after that Jesus was born, and after that he again went out, ascended into heaven. 2000年前に確かにイエス様はこの世界に来られましたけれども、十字架の復活の後に天に帰られて、また人間の目には見えなくなってしまいました。So 2000 years ago, Jesus was born, came to this world as a person and died on the cross, and after resurrection he ascended into heaven and is no longer visible among us in our physical eyes. We cannot see him. ですから主よ来てくださいというイザヤのここに言われている願いが完全に実現するのは、イエス様がやがてこの世界にまた目に見える姿で戻って来られる時になります。So the whole fulfillment of the desire of Isaiah
will happen when Jesus comes back again to this world in his physical form. その時を私たちも待っています。And that's the same time we are waiting for. 私たちもイザヤと同じようにやがて来られる主を信じて待っているということ And で the す。same as Isaiah, we have to continue trusting the Lord who is going to come. でももう半分の現実というのは確かに主は来られたという現実です。And the other truth is that the Lord actually came. We already know that. それがクリスマスで達成された事実です。And that was fulfilled during the day of Christmas. そのことを確認していきたいと思い And ます。 let's look more into that. イザヤ書の9章の5節、ちょっと今日英語がずれているんですが、英語がというか日本語と英語がずれているんですが、日本語ではイザヤの9章の5節で、英語では6節です。So there is a kind of the verses in the English Bible and the Japanese Bible are a little bit different. The Japanese is chapter 9, verse 6, right? Verse 5. Verse 5, and the English is 6. 一人の緑子が私たちのために生まれた。一人の男の子が私たちに与えられた。権威が彼の肩にある。その名は驚くべき指導者、力ある神、永遠の父、平和の君と唱えられる。For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. 今から2000年前に神様は思い切ったことをしました。So, 2,000 years ago, God made a resolution. 自ら人間になってこの世界に来ることにしました。He became man and came to this world, それがイエス様でした。 and that's Jesus Christ. でもそれはその時急に神様が思いついたことではなくて、ずっと前からそれこそ世界の始まりから計画されていたことをその時実行に移したということです。But this is not something that happened out of the blue. It was something that God had planned right at the beginning, at the time of creation. 神様は一番最初にこの世界もそして私たちも良いものとして作られました。God originally created this world and even man as a good thing. でも人間が罪によって神様を裏切ったことによって人間もそしてこの世界も神様を悲しませるものになってしまいました。But man ended up betraying God, and as a result, both this world and even humanity is something that is no longer pleasing to God. 悪いのは人間ですけれども、でも神様は人間をそのまま見捨てておくのではなくて救おうとされました。Of course, man was on the fault, we was on the wrong, but God did not just abandon him and throw him away, but sorry. 人間の罪の償いを人間自身に負わせる代わりに神様が身代わりになって人間の償いを神様がするという計画です。So, because man betrayed God, he did not abandon him and just cast him out. Instead, he took the burden of man's sin and actually died in place of man. 人間の代わりに神様が死ぬという計画を立てました。And that's the plan, that instead of man, God will take that burden unto himself and die in place of man. そのためには神様が人間の一人にならなければいけません。And for that to be fulfilled, God had to become man. それがイエス様で2000年前のクリスマスの出来事です。And that's actually what happened 2,000 years ago during Christmas. 神様が人間としてこの世界に来られたという事件です。And that's the fact that God became man and came to this world. 神様はその時までは預言者たちの口を通してこの壮大な計画を人々に伝えてきていました。Until that time, God actually spoke through the prophets and conveyed his plan through the words of the prophets. イザヤはその一人です。And one of the prophets was Prophet Isaiah. もう一度読んだところを読みます。Let's read once more. 一人の緑子が私たちのために生まれた。一人の男の子が私たちに与えられた。権威が彼の肩にある。
その名は驚くべき指導者、力ある神、永遠の父、平和の君と唱えられる。For us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. この中で今注目したいのは力ある神という名です。I want us to pay close, to look more into the phrase Mighty God. イスラエルの人々にとって本来どんなに優れた王様であってもどんなに優れた預言者であっても人間である限りはその人のことを神様の名で呼ぶことは決してあってはならないことです。So according to the country of or the kingdom of Israel or the beliefs of Israelites at that time, irrespective of however great the leader is, however powerful the prophet is, calling him God was something which was prohibited. でもここでははっきりこの生まれてきた子供は神様であると言われています。But here we can see it says that the child who will be born will be called Mighty God. その通りイエス様は人となられた神様でした。And that's the evidence that Jesus was actually God who became man. そしてイエス様は私たちのために命を捧げるために生まれてこられた神様だったということです。And he was born in order to give his own life for us. それはもう2000年前に終わった事実、完了している事実です。And that actually already happened 2000 years ago. 私たちはこの事実を根拠にして神様がどういう方であるかを知っています。And basing on this, using this as a basis, we can use this as evidence to tell who God is. 私たちのために人間になられたのが神様です。He is the one who became man そして because of us. 私たちのために命を捧げた神様です。And he gave his own life for us. それが私たちの信じる神様です。And that's the God we believe in. だから私たちは根拠のない希望ではなくて根拠のある希望を知っています。And that's why we know our hope is not baseless, but it's based on ultimate truth. イエス様という根拠です。And that's Jesus Christ. イエス様が私たちが神様はどういう方かを知るための根拠であって私たちの希望の根拠だということです。So Jesus Christ is actually the evidence that we use to know who God is and is actually our only hope. ただ不思議なのはここでイザヤはイエス様が生まれるより700年も前の人であるにもかかわらずイエス様がすでに生まれたかのように言っていることです。But the funny thing here, if you look at the gospel, what is written, Isaiah was actually lived about 700 years before the birth of Christ. But the way he expresses himself, he talks as if he was there present at the time of the birth of Christ. 5節の最初のところですが、一人の緑子が私たちのために生まれた、一人の男の子が私たちに与えられたという完了形で言われています。So when you look at verse 6 in the English Bible, it says that for us a child is born, to us a son is given. This is actually written in perfect tense or present tense. そう。まるでイエス様の誕生に立ち会ったかのような言い方です。So this kind of expression looks like that person was actually there at the birth of Christ. この言い方はこれから読んでいくイザヤ書の9章の1節から6節全体に見られることです。And this kind of writing will be seen in what we're going to read next. まだ自分の時代には起こっていないこと、これから起ころうとしていることをイザヤはでもすでに起こったこととして伝えているということです。So Isaiah expresses something that has not happened as if it had already happened and he was present at that time when it was happening. 実はここに私たちにとって大切なことが隠されています。But there is something hidden in this way of expression that is very important to us. 主はやがて来られると信じて待つということは、その主はもうすでに来られたと信じるということでもあるということです。So actually believing that God will come is the same as just having that trust in you that the Lord has already come and is in within us. 私たちの主は
かつておられた方、そしてやがて来られる方、そして今共におられる方です。So our Lord is the Lord who came, and He will come and is with us now. そのことはイエス様を通して最も明確にはっきりと私たちに示されましたけれども、でもイエス様が来られる前から変わらない神様の真実です。So that information actually came to fulfillment with the appearance of Jesus, but that truth actually long existed even before the birth of Jesus Christ. イザヤはそういう神様だということを信じていたので、イエス様に会ったことがなくても私たちと同じように言うことができました。So Isaiah actually, even if he didn't have physically see Jesus, he was able to believe just the same way as we are convicted now that Jesus was alive. 私たちはイザヤよりもずっと恵まれた時代に生まれました。So for us, we are luckier than Isaiah because we were born at the time after Jesus' birth. そう Sorry. 神様をイエス様という名前で呼んで大丈夫 It's okay. 神様がどういう方かをはっきりすることができるからです。 So for us, we are able to actually call God Jesus, and we already know who He is. だから今は私たちにもイエス様が目に見えないとしても、イザヤ以上に確信を持ってその方はかつて来られて、そしてやがて来られる方だということができます。 So even if Jesus is not visible in our eyes now, just like the time of Isaiah, we have that conviction in us that Jesus was the one who came, and He will come again, and we have the truth in us. それではそれが私たちの生活にどんな意味があるのか、もう少し具体的に見ていきたいと思います。 So we'll look closely how this has some effect on our daily lives. イザヤ書の8章の23節の後半から9章の1節を読みます。 So we'll look at Isaiah chapter 9, chapter 8, sorry. The English is 9, 1 to 2. 先にゼブルンの地、ナフタリの地は恥ずかしめを受けたが、後には海沿いの道、ヨルダン川の彼方、異邦人のガリラヤは栄光を受ける。闇の中を歩む民は大いなる光を見、死の影の地に住む者の上に光が輝いた。In the past, he humbled the land of Zebulun and the land of Naphtali, but in the future, he will honor Galilee of nations by the way of the sea beyond the Jordan. The people walking in darkness have seen great light, and those living in the land of deep darkness, a light has dawned. 最初に少しお話ししましたけれども、イザヤが生きた時代、イスラエルの王国は滅亡の危機にありました。As I mentioned before, during the time of Isaiah, the kingdom of Israel was on the verge of collapsing. 今出てきたこのゼブルンの地、ナフタリの地というのは王国の北半分に属する地域でしたけれども、So these areas, these territories mentioned, Zebulun and Naphtali, were actually located on the northern parts of the kingdom of Israel. 歴史の教科書にも出てくるアッシリアという強国によって攻撃されて奪われて、その北王国半分、北王国全体はもう滅びようとしていました。So this can be seen on the books of history. These northern territories of Israel were attacked by Assyrians, and actually ended up Israel lost these territories. でもイザヤはその北からやがて希望が生まれると言っています。 But Isaiah actually says that from the north, hope will come from the north. ガリラヤというのはその北王国の土地にあって、やがてイエス様が生まれ育つ場所です。And actually Galilee was located in that northern part of Israel, and that's where Jesus was born. イザヤは絶望的な状況の中でその希望を信じました。 So Isaiah continued to believe in this hope despite that condition of being destroyed or on the verge of destruction or in despair.
そしてここでもその希望はすでに達成されたこととして言っています。And even despite this condition, his wording actually is the same. The same doesn't change it. He expresses as if that has already happened. 闇の中を歩む民は大いなる光を見、死の影の地に住む者の上に光が輝いた。It says that the people walking in darkness have seen a great light. On those living in the land and of deep darkness, a light has dawned. 今私たちが生きているこの世界もイザヤの時代と同じように暗い影に覆われているように思います。So the world we're living in, yes, the same as what Isaiah was living in, is filled with darkness. というよりもこの世界はどんな時でも歴史上常に苦しみと悲しみに満ちていると言えるかもしれません。So actually we cannot say that irrespective of the times and whatever, this world has always been filled with sadness and suffering. では単純に人間の罪がなくなっていないからです。And the reason for this is that the sin of man has not really disappeared. それは世界の情勢だけではなくて私たち一人一人の生活の中でも同じことです。And this is not just something applicable outside, like maybe the conditions of the world, but even within us individually, the thing is still the same. 良いことだけしか起こらない人生は残念ながらありません。I don't think there is any one of us here who will say that my life is only having the good things. 誰の心の中にも他の人には決して消すことのできない暗闇があります。Irrespective of who you are, there is always that small darkness in your heart that other people cannot really kind of erase. でもそれでもイエス様を信じるなら私たちはイザヤと同じように宣言できるはずです。But if you believe in Jesus Christ, just like Isaiah, we should be able to confess ourselves. 闇の中に光が輝いたということができます。We'll be able to say that light shone on darkness. イエス様の言葉をちょっと読みたいと思います。Let's read from Jesus, what Jesus had to say about this. ヨハネの8章の12です。And this is found in John chapter 8, verse 12. イエスは再び言われた。私は世の光である。私に従う者は暗闇の中を歩かず、命の光を持つ。When Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have light of life. イエス様がこの世界に来られたことによって、この世界にはもうその光が差し込んでいます。So with the coming of Jesus Christ, the light is already those light rays are being focused on this world. この光は小さくなることも消えてなくなってしまうことも決してありません。And this light will not dim out, will not fade, and it will not become smaller. まだ暗闇のすべてが照らし出されているわけではありませんけれども、でもその光は私たちを照らし続けています。Of course, there are still some dark corners. The light has not reached everywhere, but that light is still being focused on this world. だから今自分の目の前が真っ暗に見えたとしても光はすでに輝いていて、そしてこれからも輝き続けるということができます。So even if you see in front of you lots of darkness, there is the fact that the light is still shining and will continue to shine, will not change. そう言い続けましょう。And we should continue to confess that this light is within us. それでは、2節から4節を読みます。Let's look at verse 2 to 4. 英語だと3から5かな。The English is 3 to 5, sorry. あなたは深い喜びと大きな楽しみをお与えになり、人々は見舞いに喜び祝った。借り入れの時を祝うように、戦利品を分け合って楽しむように。彼らの追うくびき、肩を打つ杖、虐げる者の鞭をあなたはミディアンの火のように折ってくださった。地を踏み鳴らした兵士の靴、血にまみれた軍服はことごとく火に投げ込まれ焼き尽くされた。So you have allied the nation and increased their joy. The
They rejoice before you as people rejoice in the harvest, as warriors rejoice when dividing the plunder. For us in the day of Midian's defeat, you have shattered the yoke that burdens them, the bar across their shoulders, the rod of their oppressor. Every warrior's boot used in battle and every garment rolled in blood will be destined for burning, will be fuel for the fire. 4節は戦争のことを生々しく描写していると思います。So the English is verse 5 kind of vividly expresses something related to war. イザヤはアッシリア軍の兵士たちが足音を響かせながらやってくるのを聞いて、そしてまた敵も味方も血まみれになって死んでいく様子を見ていたのかもしれません。So probably Isaiah here heard the footsteps of the Assyrian attacking soldiers and actually witnessed the blood-stained bodies of both the allies and the enemies. しかもアッシリアは強国で強くて、イスラエル王国はやがて滅ぼされてしまいます。And the fact was that the Assyrians were actually stronger and they ended up defeating the Israelites. そんな状況にもかかわらず、イザヤが予言したのは戦争の終結と勝利と、そして平和の訪れでした。So despite having those conditions where the Assyrians are strong, they are losing the war, Prophet Isaiah was still saying that was able to prophesy the end of the war, that it will end in victory. 実際には厳しい戦いがずっと続いている中で、そんな予言をすることがどんなに難しいことか、私たちは戦争を経験したことがないので想像するしかありません。So for us who have not really personally experienced war, gone through the war, it's kind of very difficult for us to imagine that someone can give that kind of prophecy of victory despite living in those blood-stained conditions of war. 少し前に友達がシリアのことを記録したドキュメンタリー映画を教えてくれました。So a while ago, my friend told me about a documentary about what was happening in Syria. 内戦が続いているシリアで民間の人たちがどんな日常を送っているかを記録したドキュメンタリーです。So this documentary is about the lives of the people in Syria where a civil war is happening. ラストメン・イン・アレッポ、アレッポの最後の男たちとか、そんな感じという映画です。So the title of the movie is The Last Man in Aleppo. 私は全部は見られていなくて、部分的にしか見ていなくて、ただその友達から聞いた話と合わせてただけなんですけど、それだけでも十分ショックで、でも感銘を受けました。So I actually didn't watch the full movie, but basing on what my friend told me and the little part I watched, I was both impressed and shocked at the same time about what that situation depicts. シリアでは警察や消防がもう機能していないので、民間の人たちが自らボランティアとして救助活動を行っているそうです。So what's happening in Syria is that actually the police and the firefighters, those divisions are no longer functioning, and the people take matters into their own hands to try to save to save people out of who are suffering because of this war. 爆撃が続いている中で、生きている人を生存者を探すために駆けつけて、その途中で命を落とす人たちもいます。Of course, during the battle, many people die, and actually the ordinary people try to go and save whoever is still alive. Sorry. 救出しようと駆けつけても、でも生存者より死体の方が多くて、毎日のように知っている人たち、親戚や友達が死んでいって、子供も大人も関係なく犠牲になっていきます。
So what's happening there is these people, they try to go on a rescue mission, but sometimes maybe the number of the dead outnumber the living, and on a daily basis you end up losing your friends and your relatives, and this is even the young children are dying. 無差別に爆弾は落ちてくるので、今日一人救出しても明日には結局もっと多くの人が死んでしまうかもしれないという状況です。Of course, the bombing is random, and maybe today you will be able to save one person, and tomorrow more people will be dying. 彼らの悲しみと怒りと無力感と心身の疲労は想像を絶するものだと思います。So it's kind of hard to imagine which kind of suffering and hatred and all their powerlessness and kind of exhaustion the people of Syria are going through. それでも彼らは働き続けています。But despite that, they still continue to do their work. この普通の民間の人たちに内戦そのものを止める力はありません。Of course, ordinary people do not have the power to stop the war. でも一人でも多くの命を救えるように諦めないでいます。But they're fighting. Even if they can save one more extra life, they are not giving up on that effort to try to save whatever they can. 少しでも悲しみが少なくて済むように、もう狂ったような状況の中で正気を保っています。So they are able to continue Keep the conscience, maybe. Okay, they're still able to maintain their sanity despite all this kind of what is happening there. イエス様を信じるということは、アレッポでこういうふうに戦い続ける彼らのように争いのただ中でそれでも平和を求め続けるということだと思います。So believing in Jesus is the same as what's happening in Aleppo. Despite all the calamities and all the suffering that comes, you still have to continue to have that conviction in you to continue believing. 私たちは彼らが置かれているほど過酷な環境にいるわけではありません。Of course, our condition is a little bit better than what they are going through. でも実際にその国と国の戦争、または内戦というものが起きていなかったとしても、私たちは個人的なレベルで日常的にお互いに間違いを犯して傷つけ合って争い合っているのも現実です。But what we can say is, even if we are not experiencing that level of like a country fighting another, but even within us, we usually end up, in our daily lives, we end up like hurting others, and in that way, there is always suffering within us. その中でやられたらやり返すのではなく、そしてまた全てが虚しくなって全部を諦めてしまうのでもなくて、神様が望んでいる世界を実現するために自分にできる小さなことを続けることが私たちにはできるはずです。So, but we are able to do whatever small thing we are capable of doing, instead of trying to fight back whatever maybe someone does you wrong and you try to do back, or try to fight whatever is happening in you. But there is always some small thing that you can do in order to continue your life of Christ. 家族や友人や会社や学校の中で自分がそこに置かれている意味を考えて、争いの中に平和をもたらす人になりましょう。So I want us to be someone who brings peace to the environment you are put in, for example, in your family or at your workplace or within your friends. There are always fights in there, but you have to know the reason why God placed you there in order for you to be the one bringing peace. その時に必ずイエス様は来られて、光はすでに輝いていると忘れないでください。And you don't have to forget the fact that Jesus already came and the light is still continuing to shine in this world. それでは最後に6節です。So let's look at verse 7 in English. ダビデの王座とその王国に権威は増し、平和は絶えることがない。王国は正義と恵みの技によって今もそして常しえに立てられ支えられる。
万軍の主の熱意がこれを成し遂げる。Of the greatness of his government and peace, there will be no end. He will reign on David's throne and over his kingdom, establishing and upholding it with justice and righteousness from that time on and forever. The zeal, こっち向いて the zeal of the Lord Almighty will accomplish this. 今日最後に心に留めていただきたいのは主の熱意という言葉です。 So finally, I want you to pay close attention to this phrase here, the zeal of the Lord. 主の熱意がこの世界を作りました。 So the zeal of the Lord made this world. そしてその熱意によって主自らイエス様としてこの世界に来られました。 And the zeal of the Lord, because of the zeal of the Lord, God came to this world as man. その熱意によって私たちを救うために十字架にかかって死なれました。 And because of that zeal, he died on the cross in order to save us. 闇に光をもたらしたいと願って争いの中に平和をもたらしたいと願っているのは誰よりもまず最初に神様ご自身です。 So, desiring to bring light into the darkness, the first person to do that was actually God himself. そしてその主の熱意が今も私たちを変えてこの世界を変え続けています。 And that zeal of the Lord is still changing us and will continue to change or to shape the ways of this world. 罪の支配を終わらせて、そして神様の愛が実現されていくように。 And this is to defeat the rule of sin and in order to bring the fulfillment of God's love to this world. やがてイエス様がこの世界に戻ってこられるその時まで主が諦めるということは決してありません。 God will not give up on us until Jesus comes back again. 私たちが時にくじけて諦めてしまったとしても主は諦めません。 We may get exhausted and maybe give up on the way, but God doesn't give up. 最初にお話ししたようにやがて来られる主はかつて来られた主、そして今も共におられる主です。 So as I mentioned at first, the Lord who was to come is the Lord who came and is the one who is living within us. ですから、イザヤと一緒にどんな時でも主を待って、そして主に望みをかけましょう。 And the same as Isaiah, irrespective of the condition and the situation, we have to continue waiting for the Lord and put our trust in Him. お祈りします。 Let's pray. イエス様、あなたが2000年前に来られたことをもう一度覚える季節を迎えています。 Lord, the season when we again remember your coming 2,000 years ago is coming. イエス様、どうぞあなたが私たちの心にもう一度深い確信を与えてください。 So please, Lord, give us once more that strong conviction within our hearts. あなたは来られた方、そしてやがて来られる方、今も一緒におられる方だという確信をどうぞ与えてください。 Please give us that conviction that you came to this world and you will come again and you are within us. 今一緒にいてくださるのかわからないとしても、でもあなたは確かにすでに来られた方です。 Even if within us we may not be thinking that you are with us, but we know the fact that you came to this world and that fact won't change. そして来てくださって私たちのために死なれたということを私たちは知っています。 And we know that you came to this world and died for us. ですからどうかあなたが今共におられるということをもう一度よく教えてください。 Please teach us once more that you are within us even at this moment. どうぞ今私たちの心の中にある暗闇をど
どうぞあなたの光で照らしてください。 Please shine your light on the darkness that is within our hearts. そして世界の中で苦しんでいる人たちにどうぞあなたが希望の光を与えてください。 And please, Lord, give us the light of hope within the hearts of those who are suffering in this world. どうか私たち一人一人が与えられている状況の中であなたから光を受けて光をもたらし平和をもたらすために何ができるのか教えてください。 And please, Lord, teach us what we are able to do individually in the conditions where we are living in this darkness, and let your light shine and show us where we are to head to. 希望がないように思えるときに希望はあると言い続けることができるように助けてください。 Please, Lord, enable us to continue to have that hope and conviction in us that despite the hopeless situation we find ourselves in, それは私たちの力では決してすることはできません。 and this we are not able to do this with our own strength, ただあなたが来てくださってあなたが共にいてくださるからできることです。 we are able to accomplish this because you came to this world and you are always with us. あなたに頼ります。 We depend on you, God. どうぞ導いてください。 Please guide us. この時を感謝してイエス様あなたの名前によってお祈りします。 We thank you and pray this in Jesus' name. Amen.